Haleluya. Benza zonke izinto engenzanga nto. Khumbula uYesu ungcwele. Khumbulani bangcwele, ukuleqwa, ukuqiqizekiswa, ukuphathwa kabuhlungu ungenzanga nto, ukutyholwa ngezinto ongazaziyo, ngoba bangcwele babembuza imibuzo angayaziyo. Ndithetha ngoYesu owabethelele emnqamlezweni, ndithetha ngoMadida, iintsimbi ezezine, thetha ngoMadida bangcwele. Lathi bathi ke bangcwele kumbethelelekeni kwakhe, bembeka emnqamlezweni, kodwa kwafika izwi. Haleluya, lafika izwi, lafika izwi bangcwele, lathi bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo, ngoba babengayazi into abayenzayo. Khumbulani, uThixo abamazanga, abamazanga ukuthi ungubani, kungoko benze sihlo basenzileyo phezu kwempilo yakhe.